Cooking verbs. Bake, membakar, boil, merebus, chop, mencacah, crack, memecahkan, cut, memotong, fry, menggoreng, grate, memarut, grill, memanggang, knead, meremas, mix, mencampur, peel, mengupas, poach, merebus telur, pour, menuangkan, roast, membakar, roll, menggiling, saute, menumis, scale, membersihkan sisik, serve, menyajikan, slice, mengiris, sprinkle, menaburkan, steam, mengukus, stir, mengaduk, strain, menyaring, weigh, menimbang, whisk, mengocok,